Selamat datang ke Nuluh Lapai. Oke, halo. Hari ini saya pergi hiking lagi di Nuluh Lapai dengan kawan saya Seattle. Ada lagi geng-geng yang lain sudah duluan naik di Nuluh Lapai. Nanti kita jumpa dorang lah. Oke, enjoy the video. Water. Oke, cuma starting dia sejak tadi naik curam, and then sekarang jalan rata sudah. Mau naik kok. Kawan-kawan saya, ini si Jack, ini si Lauria, mana si Ebi? Semen, sini. Ebi, dorang yang duluan. Pikir. Kalau Oke, sampai sudah kami puncak. Tadi yang saya ikut laluan 1.2 km, agak mencabar juga lah. Jadi kepada semua yang penggemar hiking, kamu kena coba nih dua-dua laluan, 1 dengan 2. Oke, sampai jumpa lagi. Bye.